Ó má ferú hín. Nes, má cará me se leat leis. Nes. Caldi hacin. Ceachtúil se bhhaidin. Tá bhna am hit me reis me chohééis sin léirme. Scumma. Rin Jack Pancúga gum. Ní dhearna. Rinne. Well, go mí mai go Jack. Na habre. Fog se, tá sin ná mé mocht. Bá bhí gá Jack, sure gléis mé go siúpa go me síos níte. Tam, te reis a chola tá chumart go dasin se wat. Well, go mí mai go. Tá tá tar seach tam. Tá reis a chola agus bansaltas, okay? Tás ré. Ha. Tú pógan go tam mar se. Slán story. Tá me sa cafe ní sterni, so búlisteach am go gan. Go mai go. Slán. Nes. Slán. It'd be cool, man. Tá brona. Goile, machú snéad. Iacha. Oh, Dad. Céad. Bud tá páirtí seán idir dín agus just le de an max cheúre. Mes cead am héananas réanana go an. Cahfuil riana. Dimar sí lua. So cead go an? Róise bit máil don scrúdú. An Dad, bud cead go le go páirtí. Róise! Dad! Róise! Ceann eile? Ó máth. Nus Nancy, duna mé tugi an tam go ceappa. Ó, gur mágad. A bhean. Bhil hinad, os ag a hain at an síl troi mí crack at bich set. Cé fáil sinna bhé? Well, I'm going to make a sky, because was a grand mamma had a wargi. Dini must know. Tá daoine a bhín sa déine sin gaci le labio. That's what's blanky be Katie Fantaco. Tá go sé an circulation. Circulation? Well, cycle of five circulation that option. Wasn't sure. Didn't be also max now, but I'm sure Bliano. Call you, careful to see let's. Ó má go leir. Tá mai tógáil cúpla lá séir chun recharging íon ar na batteries. Mas é fair play, right? Farin na fédlum son recéna íon a bich set. Tá mé hepa me sé pí áma is mis an lá sin chuúú dí fi láid. Má go chuir a gceart? Ó tá, ní lánach. Tá me gá láh lána. Oid mé meic mai múl set. Well, tá gairí go má leis an ómar sin. Ó tá, ach tá be ganí competition ar máilna sin agus ha me deir bhil chuna coiste mé bich set. Míall tá dómhaid fachtí má teú tú heicní gráile? Fecinn tú hain, ní len scíle fáil. Chanú caifar an obarí íonna. Tá fiar man Nancy? Ó sfír bhíl. Ici mé as sin inis. OK. €2 le tal. Hi. Hi. An féidir an cant. Mac. Mac, dúis suas. Mac. Dúis suas. Tá bilí den níocain. Go a hé ESB. Right. Tá brona fi seo chun. Se ráhí dearnach an hain. Cumréit a wait. Tarm scór. Bar an diúcin héanach. Bhil tam héanamh fachtar airgad. No, sure na rig tún cís an hain. Damn. Brenna. Se fanna se coppla ha? No, chatá. Brenna, give man airgad. Bhil tú cínte? Tá, ja. Sure, come ag radio ar báta, right? All right, so. Brenna, tá tééis bota. Right, Liam, thanks. Fi chlórt, right? Ní dá scótú. Well, feic mar báú. So. Bhí an ceart agat. Bhí mis sé chu a bhil an orsa. Tá brónarm. Ní créidim go féad na bheith có bloody dúr. Go háirithe leis an méid atá tú ag fullint. Tá an bhrónarm stór. No, bhí an ceart agad sa. Hiig tú ceart a bhí ag ceist. Bhí tú hééis gáil tríide le hana. Ach ní ágan sin. No. Vince mise a bhí ag géir dhéana nítosa. Ach déintí mé go rá leis. Yeah, mar gur dúlteach mé a fósa. Hí ná tosaí chu a bhil an orthain in is, okay? Ja, mé nach mar sin síos ar nos mar eile. Ja, méid mé an daile leis níos sear.
Denise, hi. So, was I govern you? Yeah, actually, tá so. Tma mi mocht na bell sa tredla mar iste. Feck you in Sterny who, right? Oh yeah, Keinte. Okay, Sloan. Hiya. Oh, Katrina. Hi. Jack, Ceolta. I'm sure clúr. Agus ceart fo Joe. Mar chéile gúnaí. Tá mai díireach mar bhheilgaisteach mar hálínse. Katrina! Ní bhach fónar chola haid cap an cafi so ma hentar seachach. Oh, ní is Tá mai cin líon mál mar hálínse. Coile denna Nancy cocky beag a deas na leinta sin a thug ma cúpla tipse. Ceir dera, eh? All right. Nis, ní cóga dogus sé seo bhhaid Denise. Ceart glór. Bhí réile hoscailt an teachna se thugann. In our ear. Ó bé, agus tá géirí go dosú tosa maidin de March. Fibre beth? Hey. Oh, hi, Fe. Grandma. Ti bar right nis na bhfuil le cheola web. Mis tágar mágad? Tá mis tágar mágad? Oh, tigim. Nis, tá agad gur seirbhís ceúir fihead a bheits an. Ná bí bóra Denise, ní me súga méid tosán ceúir a fihead an lá. Be daoine ar áastágam chumá. Ceart glór. Be meidir freistar ar chahar na gaiileh agus ar a geanta se. Be meidir tosa le trí chár agus an glúisráil, ceart? Denise sin jabba bheits agad san ná, be tosa bhail na ngléochanna, agus an chuid seo táchtach, caiith tú fisa agad I gcónaí cáil na carníileog. Beart nóta thóga go na gléochanna, agus nóta go na táile dheartar. Denise, bhfuil tú géiste an charbe? Yeah, tá. Tá Brónar and Daniel. Tá sim am sa job. It's just tá rud gin dela carás coming here. Se gut? Beabhar sé seachta tá sé tosí nach Nancy. Se? Se chamach an bheá go mit na bhná mar sin hé. Ceart leor? Tásúla nach se roié chunis mar níram se gan ran cótá go met scoil hána. A bhhair in bheisi mar sin ar chorbe. Tá muidir animas tanna bh bhainteas. Se sé a tanceart a Nancy. Tá tú caiint ainte gorá? Nírá? Ó né, jeúir. Relax a bhhaire. Tá is a cí go bhfuil séir siúla nacht nach bhfuilis. Tá sam gúlas. Ó rí mar stecha ce mar sin héins, chud men tám a gcuoine. Nancy, bhfuil a táir sin réitiad fós. No mí do bháin? Pe ce má mar sin Nancy. Ie, se bula me seachútsa agus na rachamid síos le chéile. Gus ce faoi Angel lin sin? Well, bula míid le chéile sa fáb mar sin. Well áráit tanú, díar me le mar sinne. Cin tá mar ístin si tú Nancy? Carútra seacht. Cear go leor, right. Bhí má go dtíon cead a réir. Tá siad go lí hógans gon life support machine. Chríost. Ní réid sa mar Jack. Scatí ceap mis go dtí tíireach an na colla. Katrina, brenna cama ma leis geile gháiliad. Ge fá? Marall ar Tom. Á sé sin gar leor Jack. Ach, ní chréitim go nearna sé le héise. Just fi sé chótína chéile marall ormsa le tamla nós, níor smaoine se. Tá sé héon áí in is frise. Dá ríad sé gar go leor. Seans níon an héinú bhd cinenne, Táach ag mar sean ag jochas letse. Ní bhd gar a goí a crí Jo. Ní hinach í an éirinse. Í lachach siad lena crí. Dúirt siad. Os cuma, tá sé seafuiteach. Tá sam, Katrina. Ge tá sa? Tá sam faoi Joe. Gorgorta sí héin. Ge tá ceiste, Jack? Bhí me stethe an ihe sin. An ihe éidir sin níos measa. Bhfuil me stechan a lórála hí agus chunig mé. Bhí an drip baint amachchas a láimhice agus bhí si chun instelle thuirte héin. Tá Brónar na rinisme gaite. Cheall si gom go láireach sí leis a dochtar faoi. Bhí feibice agus bhí sige héin é cheall si gom. Chréid mé. Ní sam má hinnar cheartm tá arála Katrina. Sinna fágan neach me steach ag an ospidalad. Jesus, tá Brónar Katrina. Bear an fits ran, Jack. Bhean de cam sin mo. Katrina! Út si cear leor? An níla sa.
Oh, hiya, there's Jack. Fine. So, could I show that? Tada. Oh, could I tell that Danny boy, Nev? What kind of job? Denise? But na, mas wna'n chance gael a couple euro tam. You see, a couple billion you come, cause I'm really bishte. Tá brónar. Huh? Tá brónar ach níl team. Come on, Denise, you one more score. Dúirt me leat nachil team. Brenna, man hoeft euro tam, just abramacha. Dúirt me leat nach me géirí ísach do hortgaid. Tis nachil sé am, Mac. So that's the wrong stuff with Tad Fanta do Yelton pub. Tá. Tá sad gur chaith me an cuid is mód an airgid sin ar mi hir le síle. Sní rod job am ó hin. Tá Billy agus Keith an ag am sa freisin. Yeah, right. Oh, sin é! Tá ma tín thuirseach chuit agus do chuid moods. An ceapan tú gur tú an tain duine ar an downseo le febanní airgid acu. Ba chum a lum, ach sir tainatá an lucht gur chail tú de friggin job sa chéadát. Dom ag splunk céile at, rocha a ras ag níhol agus díorhá the job a ras sér. Or frigga let. Ha, agus rud eile. Níl clúat cén chuile cahala calín. Cador tú? Chúla tú me. Níl clúat, gus ní rá riamh. It's just in fear. Nach chuilean is. An tainod a bhíag daoine imní chuite ag na feibní sin amsa taigas Angela, ná céhid airgad a géon hása as. Ad bhí é. Níor smaoine tú orháin ar céim cuí ar bhí mise tú an shit sin ar fad. No. Níor tú ná. Tis nar smaoine tú ar dhuna ar be eile riamh a héal. Seachas ar tain. Tá ma tín thuirseach chut meic. Tá níos fearr ná seo tilt amsa. Tá mid críochnaí. Kurt? Chúlta me, ime leat. Imig! Ná agat Thug tam bheit an neart am fósaí. chun ní súla reisin a go leor oltaige. Agus tá se chur ar tléta fásta. Er plata, bhfuil be cinnte go nícu se a bheanú mar a nícu, go d imiisi an slata sí an scórlach. Seo, go cinna sí sa. Na muidir bach mar sin. Right. Tíá tú Daniel? Sí. Daniel? Hi. Chola go rán atá sibh? Se, an féidir an focail a bheith am leat. Yeah, cínte. An bhfuil ag Bernie agus ag míáil gur tasatáid món ganónú an heicní. Well, níor larme le faoach. Ní hen tad an ganas conversion. Hai síle. Yeah. Tá sé cinál eiste comsa agus mé gobar le. Well, tá cínte goil in scéal scapi fa seo, Tás a go héin rosta rún. Well, tú géirí an focail fe am leo. Or bhiste leat, bhfuil ní bhreham ceart nach bhfuil éon rud ráide go héin faoi. Cínte, má chuirn sé a thuirn sú, rud a be. Gur míle maithe gat bar go míach, fe mé Okay. déanaíú. Má. Bin an pint mar still a haig. Ceolta. All right. Ce tá hort? Miss she suslum you. Denise? Yep. Canóid? Niof. Níor rút sé an cheoirt. De tar a grot. Right. Wat? Go dé a contá leis. Tá Denise is bris sós leis. A Lord is a lei. Nó mein deis. Hallelujah. Tá sam. Jo, I made the winter in ish.
Joe. Ní hiigim, Joe. Ge fá, Joe. Bhí tú rá álan, Joe. Agus bhí tú chu glist, Joe, freisin. Give on the road to Renegades, Joe. A bechyn na road to na louds, no. Na mama gestad zegt is. Niet am stad loopt, Joe. Niet Joe maar op voor je. Not forgetting us. Huh? I'm talking what you saw us for this. John our damage into the seal single. A good life. Crack we gaan aan de lads. Nag. Zijn de maar Liam. My maintenance work. Oh, ik zal get a little chill. Céird. Dúirt sin nach ra clúán fao rá. Imagine. Mín go más an mit lofas. No, Liam. Hín ceart at fád a bhaith neidir tú na féidir na bitní sin rost. Cad a breach an méidna. Dealan na bitní rás. Agus dan sin éirin an chuidealaí dá síl. Anis. Hanis sin net? Cean eile. No, ní le me nochtaile. Tá mé géirí leabhart leat faoi rud a cinse. An chuidir net nuair a bhí Jackson ospidéal. Is cuimhin. Well, bhí sé an mar gur a chrí tín. Nis tá sé go maiid sin éis ach tá seans an go mé sé tíine ríist. Agus go mé chrí uair áil. Sa siúpa. Ní ché. Cá sé fan go dugan duine an chrí uair gó. Tugam mis mi chrís a go. Tá d chean héana testáhaite. Ach caiite ag fan go bhí sé cean ó ghuiine an nachfuil sé testá níos mó. Ach tá seans beag nach mé sin an cean uair áilt, agus go mé sé tíine ríist. Agus well, go mé Jack imocht agus a bheile mamai. Neamh. Sé. Ach leúna dé na thláir sé, agus ní bhéh sé tíine ríist. Ach well, cáid dacha leis béidir go dá sé. Okay? Go le bhuachaile. Hiya. Hi, Denise. Ce chuil tú? Come on. Tá ma dear chééis seachla te dhéana. Bhfuil de gur chuid? No, ní bhéh. All right. Tea? Coffee? No. Okay, buffoed so. In crack. No, níl tá a tarlú. Bíanna, bhfuil me le meach ní sluchte. Oh, so tá sad. Yeah, tá mar chuí ceart. Ní is sam cén chuoinach nearna mé is luúhé. Nar mar smuoiním méid cacamas a chur masús leis. Is amadan amach smacha. Sin mar háart tú caiint fi Denise. Bhfuil tá brnar an hím, ach tá sé tiltaige. Anim sé úfosach hín méid a hála. Liam, ní gá chuite mo mar sin. Is héine an locht. A caiint hín bhirt aine bhí me? Oh, well, bhfuil mé se go thug ar dús. Ach,
Well, níl me héanaach smach le chéile níos mó. Ní gá ceachtar an mo thu go hulk I heile. Stop it, Denise. Ní me gar a bhelaat, ní roid íomh. Tá brona mai ceap tú. Tá bronar. Brona... Feic him out. Tá brónar dír dáthair an marrálaat gur thug siad bmháthair mac chuig an cór, tá an sagart fós leo. Lord Joe. Oh, come on, get the fruit out. Gawking Jargus Kion Bon? Sparkling. Kincha. Hey lads, le party. Cafá. Fabbe. Will Tara Gagi.